Ok, bon. Salamu alaikum. Mwandani ngarishukuruni watrangazadji waliho mdjibu mparo wahatru. Andani ngaritsaho swamaha ukaya pvo tafsiri kari ya ndzima yarifanye mkontsi yonu. Sha kudja shindo fanyishiha ukaya wendji harumwa yi mhundri harumwa ye umonano yenu tabilite. Apvo ngeritsaho rihundrane pvanu mtsana. Sha kabla we onese muhimu aritsanganya pvanu, arali yasi, yaonesao le sheria la mwananyasi Muslim, mwana hatru, za mhundra, yaonesa ukaya, ni bwana ikao, akaiwania, yo ndio roni yo leo, kana urantsi mpaka rihundru ya kausa. Za pvili ronesa usikitifu hatru, neza djiri leo, husu wazee watru, manotable, watsuka bali ya sura ya siasa, wala sura tsoka yontsi sha waka upara makai mwa hentsi, wende wakentsi, watwali, wahundre ndrazi ya utowa entsi harumwa e krizi ndo iliyo inu, krizi ikao waitia ndo wendesao, nane raisi wa heseni. Apvo nge ngaronesao utukivu watru eza djiri, wazee hama ndawala, wandru watsanda zwe namna ila, watsina wakandwa dju, wandada, kwadja ko bapare, kwadja ko tafidjo, sha kandza watsahe kentsi, wadzima watsahe silaha harumwa entsi, iyo, ngarilaniyo. Wadjau ngasina beshelea, laho wananyasi kosika pvadzima pvanu, haswa le directeur de campagne wa président Bourhane, mwananyasi Daoud, ne mwananyasi Momo, na AD, ikao harengwa usiku wa djana, nane directeur de campagne wa Tumu Mwali, Monsieur Hassan, ngasina beshelea lahao, na beshelea laho wendji ikao ngwao harumwa yeze kanza kijeshi, warengwa watsina fondement, wala ndrongoo, watsoshinda waudunga zendzo za kisharia ukaya garde à vue, sijua e muda wahayo. Sha le pvandza lipviri djindji, ni hama wanu wandru ma criminel, wali katika wandru wako lazima zingo waro wafungwa, na waleka mwaono, wafanya ndrongoo mbi harumwa e vote, nanu warahiswa. Wonge yo nukta muhimu leo ripara na pvanu, namzani ukaya ngasina nukta ndraru zo elewa pvanu, na zo na nulo handzima handzima, no wananyasi walo pvanu, she muhimu ndo kari kaudja rimpareni, rimtsaheni, mweneze ndrongoo zinu, mzeleze ndrongoo ndo haundo, ukaya, entsi ngiyo harumwa udziro, sisi rikana ndrazi ha udziro uwo, sha udziro uwo mfikiri ukaya ngapvo wandru waelewao, ngapvo watsuelewa, ngashukuria makungumanyo ya dunia ikao, nane ze barua zidjazo, zonesao ze ndrongoo ziliyo, ikao ngwaendao harumwa e fikira yahatru, apvo nge mimi ntsina uka mle, ngamdjonika wana wa makandida waonese, hauraji ze ndrongoo zinu. Bismillahi Rahmani Rahim. Watukufu wa Komori, hama nde hali zatekeleziwa pvanu, e masikitiho yatekeleziwa makhsusi yaho wafariki, wafungwa, ezadjiri zaho wazee wahatru pvanu tasira zenshi sontsi pia. Apvo nge ntsina upvirila iho, sha ndo mdjulizani wadjau ya ukaya baada ya ezadjiri ye mfumbili ya mwezi 14, ndrongoo pvokao zikahwenda harumwa baina ya wandru waka makandida, au walo makandida harumwa uraisi wa daula, na walio makandida harumwa gouverneur, ndo humdjulizani ukaya harumwa zelera zinu, omdjimlifu wahe magouverneur, oharumwa ezisiwa kamili, watsanganyiha oharumwa mkontsi wahe rais, makandida watsanu, waka oharumwa uraisi wa daula. Epvo nge yapvo rangu ndapvaha, ngasi harumwa mudu mdzima, ngasi harumwa fikira ndzima, ndo wana hata ihaki iparihane kamgwapvendze. Watukufu, karina udjua ridzishiane izo rizishiyao. Hasibabu ya ukaya, eni yadjuha pvo tasi. Eni ulo pvanu mtsana, haishiye zifikiriwao, oharumwa ze ntsanantsa. Na ndo ukaya, idjo mkiniha, pvatolwa natija, ne cour, usiku wa leo, au harumwa zelera zinu, natija pvokao, kazitsu wajibia, izo pvokao, ndo wakomori wazilindao, hapvo ridjuao ukaya, ze voti kazidjapvira enamna ladhimu. Yo nde maana randzo rimwambieni, ho wakati unu, ya ukaya, eka ze natija izo, zendo dungana, ne ze natija zatolwa ne CENI, ya uka Azali Assoumani hundru voti, ngarimwambiao nukaya, karidja zireconnaisse, karina uzireconnaisse. Bimaana ya uka, karidja reconnaître e vote izo, au ze résultats izo. Yapvo, hama nde hali rimwambiaoni, ndo ukaya omkontsi wa parihana leo, ngodjoka mkontsi, pvokao, e dasturi yahawo wontsi pia, ndo ukaya watsanganyihe no wa Komori, ho ujimlifu wahawo, wadjuwe ya uka pvanu wawaswili yentsi, yapvo karitsulinda ndrongoo, eka tsi ndo uka sontsi pia ritsanganyihe pvadzima, riwane oharumwa e mbwana yinu, rihundre ushindzi eka Mngu hapvendze. Watukufu, ngaridjuwao ya ukaya wa Komori ngwao harumwa ulindia. Hauka ini mndru, le twara moli hondro, eza hondra entsi leo kazidja paro zihondra. Leo ngamonao pvanu entsi yarema, ya uka leo, wendji ngwaralwa uhitswa, ngamonao uka leo hata wazee wahatru ngwadungwao mbio, izo namna pvokao leo lazima rikubaliane uka, yapvo Azali Assoumani no wandru wahahe, wesa waridingo fikira ya voti, waridingo fikira ya demokrasi. Yo nde mana pvoko, ngalazimu wo rikubaliane ya ukaya oharumwa e madhwamana mbali na mbali, pvokao Mnyezi Mngu hadjaaliya, e magouverneur wanu haini mndru alawa harumwa bavu, haini mndru alawa harumwa midji. E maraisi wadjau nde namna iyo. Apvo ridjotsaha uka wandru wawo wontsi pia, oharumwa e mwendo riwendao, rukao objectif ndzima, ndo ukaya risindihe yezi yinu ritowe, ngelazimu ritsire matso, rikubaliane sontsi pia ni mndru aredjee oharumwa le balivo lahahe, rihime hao pvadzima, rikubaliane uka wakati udja, ya utsanganyiha no wa Komori ho ujimlifu, risindihe yezi yinu risise pvontsi. Izo ndizo ralazimu rifanye, wala ngaridjuwao ya ukaya, pvanu ze lera zinu, wendji ngwashangaziwao. Ngaridjuwa uka ze lera zinu, ze hisa, wendji ngwadjo udungwa ha mashangazo. Sha izo rika uzilinda, wala karitsi waharanizo. Ngarizidjuwao ya uka ngwadjo uzifanya. Epvo nge yapvo kwezi, namkeradhi, rimwambieni rimkaya inde ntsi yahatru sontsi pia. Apvo ngariwombao Mnyezi Mngu, ya uka wa Komori wake hashiri. Hauka ngamonao rangu juzi, wowo watrawa, kwatso mabangweni. Watsiredjeye eka Mngu hapvendze. Watsihundre nafasi yo redjee oharumwa e mabangwe. Hasibabu yake mabangwe ngandzo yake no wa Komori, no wa Komori ngwarengao entsi yahawo, ngamdjo kaza apvo, ha ubula wandru wadjina, sha iyo nde falikira lazimu rirenge, oharumwa wakati unu, ha uonesa uka karidja kubali, wala karina ukubali, pvafanywa voti hama nda zila, au pvatolwa résultat hama ndizo, karina ukubali ndrongoo hama ndizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Docteur Saleh. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Intervention hangu ngedjo washiya hususwan ze ndrabo ye CENI wambia ye Union Africaine yasababisha ukaya ze taabu zinu zinjia harumwa ye ntsi yahatru. Le 14 janvier, le 14 janvier 2024, ze voti ngazendao dans les après-midi, ye observateur wahe Union Africaine wapara ye CENI, wawauzisa, eze voti ngizo dje? Wamba ka ngizo ndjema, kapvatsi taabu. Ye taux de participation ngiyo hindri? Wamba kana nge tourner autour de 60%. Eze taabu mlo nazo hindri? Wamba ze voti ngazirehao pvatsina taabu. D'accord. Isababisha ye Union Africaine wafanya conférence de presse. Waonesa ka ze voti, haizo rambilwa ne CENI, ze ndrongoo ngizo wasto. Ahlan wa sahlan. Sha zidja le 16, ze résultats provisoires za roha, zihundriha ka ngizo kinyume nizo wambia ye Union Africaine. Ze ndrongoo izo zisababisha si makandida rihausiu, rimana ne Union Africaine, rende ho Nations Unies rizilaani. Union Africaine waono e masikitifu yahatru. Waritsaha rende rahadisi ndasi nao, waharaya, riharaya. Waritsaha ye mfumtsanu, riharaya hwenda. Hata yahowa, tsipviri tsende, ohenda yapvo, wende wamba kana rikautsaha ridje, ritsahe ze samaha zahatru usoni mwanyu, hapvo yaka zinu zadjiri, mengoni mwa watsongesa le bali la ndziya, ndizo sisi rahamba harumwa conférence de presse yahatru. Sha izo tsi upvendza hatru, sha izo ndrabo rambilwa ne CENI. Ukaye CENI, warambia, baada rwauzisa, e taux de participation hinu wamba 60%, ridja ruhundru ze résultats idja 16%. Rwauzisa, eze taabu zilio harumwa eze voti hindri wamba kapvatsi, ndo ridja ruhundru yeshe idadi shaho wandru wavotiwo ye ma gouverneur, ngisho shindji, raha no wavoteo ye marais. No iyo voti ya wakati wadzima, mndru ngutrendo havote rais, ngahadjo votia ye gouverneur, za bari hindri, eze wavoti watso uka sawa. Rwauzisa, e makesi yatsuwaziwa ngayo manga. E CENI wamdjibu wamba kana à peu près 80% he makesi kadjawaziwa. Halafu baada yapvo hawauzisa, e yao ngao dahupvi, ngamwambao dje? Wadjibu ya uka ila résultat partiel. Wapvaho wawauzisa, e résultat partiel mkahuitowa hapvi? Mbalibala wandisa yapvo. Yapvo si rielewa ukana, ye CENI, wapanga ndrabo, wambia Union Africaine, hadja halafu, inde sababisha zanu zadjiri. Union Africaine waruzisa, erifanya. Riwauzisa, ezinu ngarifanyao ndo. Warinika e mdru wa lazimu rimbeshe mahutadjio hatru. Ridja rikantsi si makandida, haizo zadjiri ramba kartsusaha ze voti zinu. Ramba kartsusaha ze voti zinu, he namna ikao ndo zapvira. Haizo, yapvo ngasi yapvo pvapvo, ngarendo harumwa eze taratibu izo. Isababisha uka zinu voti za pvwadzima, riparo wananyasi ma gouverneur, rwa Mwali, rwa Ndzuwani, rwa Ngazidja, ngarendo harumwa omwando mdzima unu. Yapvo, eka e CENI, wambe Union Africaine ze ndrabo. Ze ntsu zinu rika ndasi na eze nyishani kao rishira riyakiana ndasi nao pvanu ntsi dju. Rende rikawambia ka, eka e CENI wambe Union Africaine ndrabo, sababu ye Cour suprême itsi wambeni ndrabo. Zandrongo zinu namzitrude mzidjuwe, mtsidjuwa baka pvala, pvala, pvala. Sha si pvatsu, hama nde namna rawambia, rwambia uka e maraya wa Komori, pvo ramba ka ngaridjo hunu, waramba pvo risa rishindwa, uka nyi kamna urifanya ndrongo. Ba, eka kamdja rifanyia ukweli wa heze ndrongo zinu zapvenuha, yapvo e maraya ngwadjo udjitapilia, ngwadjo udjitsaisha ze haki zahao. Yapvo sisi, omwando wahatru nduwo. Kana ukubali Union Africaine wambe ka watrompewa, apva eze institutions internationales kangizo pvanu, wambe ka watrompewa, hauka risa riwambia. Eka watrompewa, watrompewa, sha si kana ukubali ritrompewa, rasi ni maraya. Haizo, ngasi harumwa pvahanu yapvo. Karidjo uka pvahe, eka adverse, ngwadjipangao, wa utsaha wawane. Izo riwonao ndizo, na ndapvo ka, henu katira ndutsaha rifanye ndrongo, ngwari ondhiu, na leo ya eza hundro wazee. Ngarora weza rihundra pvanu. Pvanu pvahanu lio pvanu, mi tsizingamanyiha. Tsizingamanyiha ukaya, tsikaya Ndzuwani, harumwa campagne. Nyontsi pia ngamzidjuwa uka ye président wahe mouvement Huri, Docteur Ahmed, hadja hansoutenir baanda hatolwa harumwa utsaguzi unu. Tsiparwa tsambilwa. Tsamba pvo ntsina udjo nika djawabu, au kara handja mona nadjuwa, hauna uzise sha tsongesa yarengwa yafungwa. Hata hapvasa, ntsina djawabu. Na pvo ze famille wanakwizeo, wamba ka inu siasa, harengwa harumwa siasa, apvo ngarandzo explication. Za explication, ngani omwambe ndrongo hindri, katika tsi mndru kao, mndru ngubuliwa hamono pvahanu yalio, mndru katsudjuwa, ye pvanu hafungwa pvwadju, hafungwa kandani, hafungwa mde, karitsudjuwa. Izo ndrongo ikao ngaziritaabishao, e sirikali, eka ngapvo mahakama natolwa. Tsidja tsioniswa vocal. Idjo kiri ka izo kweli hau izo ndrabo. Sha mi leo tsiono vocal yahangu na Mzimba. Na iyo mi ndjaka o tsi ndami. Isha Mzimba nguvu mbo Salimu, Salimu, no tsi ndami. Ndjapvo rorongo hata na Mzimba, yadjwamba vocal ila, ila tsi yahangu. Tsiono vocal yahe mwana Azali, haka urongowa ya widzi wa voti. Karitsudjuwa izo kweli, karitsudjuwa izo ndrabo. Nge mana tso urengwa yafungwa hindri. Yaka hena mndru arongowa harumwa vocal pvala zila kweli. Enquête nazibulwa, mwana Azali narengwa yahamisiwa yauziswa ye vocal inu, Opvahanu yangu hakaola ndaye, ya hukumulwa ikatsi ndaye, ikatsi ndaye. Sha kana tsona vocal ya Abubakari Ashimedi, kapvo yo itosheza. Yo kedja tosheza. Barika, na ziroho pvahanu djoka ziyago. Yapvo kwezi. Tsi ngasi harumwa dynamique ndzima. Hena, baranga ikao izo ndo watsahao. Harumwa udhulumu fuka odo tsaho upvire. Apvo ngasi ndasi nao, ngarendao, hata o mwiso, wassalamu alaikum. Apvo, ese Musa, gouverneur ngudjo nisamba. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndo shukuriya handani nyi ma journaliste ikao ndo mwadjitekeleza pvanu. He fursa ya dhahabu ikao ndo mwarinikayo. Ili ridje rinamwe izilo harumwa entsi watukufu. Handani, hama nde namna wanama wadjitekeleza pvanu, madhwamana wahatru, marais wa maudu kamngwapvendze. Zinu bwana ikao, zinu owa mwando wahazo nde maraiya hauka udu warinike uaminifu wapvoheze bulletin. Enge ya hatru sisi, mimi tsidjivoti, sha tsihundru wandru wanivoti. Dje namna ikao Raisi Kiki na Raisi Salim na Raisi Mwinyi Baraka wavotewa, wahundru wandru wavoti, iyo nde maana wandru wadjuhao ntsi pia haudaye ze bulletin zahao pvo zarengwa watukufu. Ko raiya mdzima, ko dhwamana mdzima, pvanu yadjusa raiya ambe nda wane, sha wabuha ngwawanao, hizo ikao ndo wafanya wadje wafanyiliwao. Iyo nde ya mwando. Sha ezidjo udja baanda pvanu. Wandru ngwa intimidé wao, ze likoli ngazibalwao, pia zibalwa, ngarambilwao uka ngawalawao résultat, pvatsina uka ze ndrongoo zinu zihukumulwa. Iyo ndo ushangavu. Wenda mno onesa uka ngapvo wandru warengeza ka hata kwatsaha wangaliye résultat, kwatsaha wadjuwe zapvira, sha warengeza ka ngwandzo wambe ka wende yahundra, wende yahundra, wende yatsuhundra, pvatsina uona ukweli wa eze ndrongoo. Haizo ngarilaaniyo ze ndrongoo izo, nami ngamredjeyi izo mwanama candidat président Mwinyi Baraka yazonesapvo, ya uka ngari rejetéo en bloc, rasi, rwananyasi walo Mwali, ya uka ngwao pvanu nasi, rwananyasi walio Ndzuwani, ya uka ngwao pvanu nasi, haina résultat za ndrabo zidjo validewa harumwa ze 48 heures, ze 24 heures zizodunga pvanu, uka karina uzikubali, nasi tsena karina uzikubali, ngaridjo hima ruwane nizo. Wassalamu alaikum. Kaya, Badari Djali, kwenye zumbavi. Ok. Apvo sisi, handani, kabla ya ndarumando wenye ndrwadjina, namkera dhiri wonese uka pvanu ngari hadisu ndasi no ulimengu. Ka wakati ikao wanadamu wandzo wakentsi, watsahe solution, mwone za wandre ma notable, sha mkalimani wa sirikali ne litengo lahe, wa organiser hari conférence de presse pvondze, no média zo pvondze, ili wabaye bo wandru wafanye propagande. Apvo ngasina ye furswa, nane obligation ya udjiadresser wandru wahe lugha yahao, wamdjo ye yandisa, Badari Djali djayi complète, président watru Abdou Soefo, ukaya yo muhimu. Mesdames, Messieurs les journalistes, merci d'avoir répondu présent à notre invitation. Et tout d'abord, nous tenons à nous excuser parce qu'on avait prévu ce point de presse ce matin. Malheureusement, on n'a pas pu le tenir parce que, vous le savez, certains parmi vous étaient occupés à couvrir l'événement qui était organisé par les notables du pays, dont nous regrettons ce qui s'est passé et nous condamnons fermement le fait que des notables respectés de ce pays, qui, à chaque fois qu'il y a une crise dans notre pays, ils arrivent à trouver une solution. Ils avaient prévu de se réunir ce matin au foyer Aulad Comores, toutes tendances confondues, pour trouver une solution à cette crise. Malheureusement, les forces de sécurité, à la demande des autorités, les ont dispersés. Nous condamnons énergiquement cette attitude, ce comportement, et c'est inacceptable. Je voudrais aussi avoir une pensée, nous tous, à ce jeune musulman qui est tombé sous les balles la semaine dernière, mais également une pensée aux blessés et notamment à ce jeune qui est en réanimation à l'hôpital El Maarouf. Je voudrais aussi rappeler que nous luttons et nous demandons la libération de certains responsables notamment le directeur de cabinet de monsieur Bourhane, candidat Bourhane, monsieur Daoudou, et monsieur Momo qui est en conseil spécial, et notre directeur de campagne, monsieur Hassan, mais également un élu de Moroni, monsieur Adé. Je voudrais aussi rappeler qu'il y a plus de 200 jeunes en ce moment qui sont en détention d'une manière abusive. Il s'agit des arrestations arbitraires et que le délai de garde à vue, tout le monde le sait, a dépassé et jusqu'à ce jour, ces jeunes sont en détention. Malheureusement, les autorités, au lieu de réunir tous les acteurs pour trouver une solution, il y a une campagne de propagande qui est lancée, organisée par le porte-parole du gouvernement, en train d'organiser une conférence de presse avec les médias étrangers pour expliquer qu'il n'y a pas eu des irrégularités, or que nous disposons de toutes les preuves. Le monde entier est au courant. Toutes les preuves irréfutables que nous avons remis à la Cour suprême pour justifier nos requêtes. Et nous tenons à dire à l'opinion que dans quelques heures, la Cour suprême va proclamer les résultats provisoires. Nous sommes attentifs et, pardon, les résultats définitifs. Malheureusement, à ce stade, on ne peut pas nous exprimer parce que la procédure n'a pas été respectée, parce qu'aucun de nous, nos avocats n'ont pas été conviés pour aller débattre et défendre nos requêtes. C'est une chose que nous regrettons. Alors, nous prenons à témoin la communauté internationale que nous avons rencontrée à plusieurs reprises par rapport à cette situation, mais également la population comorienne. Leur dire que si jamais la Cour se met à valider les résultats fabriqués par monsieur Idriss, ensemble, tous les candidats, aussi bien les gouverneurs que les présidents, nous n'allons pas reconnaître ces résultats. Ça, c'est notre décision et nous tenons à informer nos militants, la communauté internationale, mais également vous, en tant que journalistes, de relayer cette information parce que nous ne sommes pas d'accord à ce que notre pays puisse être pris en otage par un groupe de gens. Bon, je peux laisser la parole à notre doyen pour compléter, parce qu'il est important aussi d'avoir les... تفضل. Monsieur le journaliste, السلام عليكم. Juste prendre la parole, mais je crois que l'essentiel a été déjà dit par mon prédécesseur, hein, concernant aussi bien les événements qui ont accompagné, que tout le monde a connu ces derniers temps au cours des révoltes des jeunes que nous avons vécues, mais également au sujet donc de la manière dont va se dérouler la délibération, en fait, des résultats définitifs des scrutins du 14 janvier dernier. Il est déjà dit, nous l'avons suffisamment répété à travers des communiqués comme quoi tous les éléments en notre possession, qui peuvent être vérifiés par toute personne qui le souhaite, tous les éléments en notre possession témoignent bien que les scrutins donc du 14 janvier dernier, aussi bien au niveau des gouverneurs qu'au niveau du président, ont été truqués. C'est une mascarade qui a eu lieu et que nous l'avons dit et nous le répétons ici, que nous ne demandons que purement et simplement l'annulation de ces deux scrutins pour qu'on réunisse les conditions, pour qu'on réunisse les conditions, enfin, pour organiser d'autres élections, naturellement, dans les conditions, enfin, qui ne seraient pas celles donc du Gwadzima comme on le connaît, mais dans des conditions qui demanderaient à être négociées par tous les acteurs, bon, qui entrent en compte, si tant est que, effectivement, le bon sens vienne à leur secours. Ça, c'est ce que nous disons. Mais en tout cas, je tiens à le dire ici, il ne serait pas question pour nous, effectivement, même si les scrutins sont annulés, de laisser aux autorités qui nous ont conduits à cette forfaiture d'organiser encore eux-mêmes, hein, les prochaines élections. Voilà, pour compléter ce que, bon, donc, le président, donc, Daoud vient de dire, et je vous remercie. Kabla rajaba ya gouverneur Sani kujeni kaye, na wende kuzo hapo juu. Messieurs les journalistes, vous me permettrez de m'adresser directement à la communauté internationale pour leur exprimer mon inquiétude concernant les élections qui a eu le 14 janvier. Il n'y a pas eu d'élection. Et ça, vous le savez, ils sont au courant, on n'a pas besoin de le répéter, que les pseudo-élections qu'il y a eu, ils n'ont pas été à la hauteur de nos attentes. Pourtant, il y avait deux catégories, certaines ne voulaient pas, d'autres y voulaient, parce que les autres savaient qu'il allait y avoir ces problèmes. Les autres ont fait confiance à la communauté internationale, ont fait confiance au régime en place, en leur donnant une chance d'organiser des élections. On a pensé que cela allait être respecté, c'est loin d'être le cas. Je m'adresse avant tout à la communauté européenne, à l'Union européenne, à la France en particulier, à l'ambassade des États-Unis, Afrique du Sud, ainsi qu'à l'Arabie saoudite. Vous avez été témoins d'une mascarade. Vous avez été témoins d'une situation qui va dégénérer vers un affrontement de la communauté comorienne. Les élections, les résultats, si jamais il y a des résultats autres que l'annulation totale de l'ensemble du scrutin du 14 janvier, et si vous cautionnez ça, si jamais l'Union européenne, l'ambassade des États-Unis, ainsi que toutes les représentations diplomatiques de ce pays ne condamnent pas immédiatement tout résultat de ce scrutin, nous vous tiendrons pour responsables de ce qui pourrait se passer. Nous demandons à l'ensemble des candidats, aussi bien les présidents que les gouverneurs, l'annulation totale et purement du scrutin du 14 janvier. Et nous demandons l'instauration d'un gouvernement d'union nationale, attendez, ou bien d'une transition, peu importe, mais les élections du 14, nous ne pouvons pas accepter les résultats qui vont en découdre. L'annulation, et vous serez responsables de ce qui se passera si jamais vous ne condamnez pas ce qui est en train de se produire dans ce pays en ce moment. L'annulation totale de ces résultats, aussi bien à Anjouan, Mwali et Ngazidja pour les gouverneurs et sur l'ensemble national pour le président de l'Union des Comores. Je vous remercie. Voilà, je voudrais juste rappeler et rectifier. Notre collègue voulait dire que il ne voulait pas parler d'une histoire du gouvernement d'union nationale, il voulait parler d'une nouvelle cadre de discussion et de négociation qui pourrait organiser des élections libres et transparentes. C'est ce que notre collègue voulait dire. Tout à fait, je le rejoins dans sa déclaration. Et vous savez, chers amis, la paix se construit par le peuple. Donc, à l'heure où nous vous parlons, c'est le peuple qui va construire la paix dans notre pays si jamais la Cour s'amène à valider les résultats de M. Idriss. Apvo kwezi watukufu, ngarimshukuriyaoni, na mwambiani ukaya, pvanu tsi ndapvo ka sisi ramba ngaridjo harara ze résultats izo, sha hata mamilita yahatru midjini kwana uzikubali. Yapvo ma autorités wadjoka udjiwaza ka ngware ngwaendelea, wendesa wentsi harumwa wakati wo, e mamilita yahatru midjini na bavu kwana wakubali. Yapvo ngamdjo zadunga yapvo, na mkentsi, sisi rikubali ridunge ze voies légales za hambwa rizidungu, leo, walo ne cour kwadjastehi ze procédures, wake mavoka watru ngwadjapara, wende wa débattre, wa défendre eze requêtes zahatru, ngwatowe ze résultats zawo. Apvo si ridjuwao. Pvanu babu nguka wandru walona hikima djeli zambwa ni gouverneur Musa uka, wao wa mazarifu, wale wao, ziadjo nda harumwa entsi yinu. Watsauwe usatisfait désir ya mna groupe wa wandru, rana ntsi ya kamili. Hauka kaunda wandzo wambe uka ze voti zinu ngwazivalideo, entsi yinu, ngaridjoka ma président wendji. Uya hatrende ho mdjini hawo, uya hatrende ho mdjini hawo, sontsi pia rutsotrende ho midjini hatru. Apvo mi yandjoka président unu mdjini, uya kentsi udjini, na kentsi ni Mwashongo, izo ndizo wandzao. Kudjoka gouverneur Mbude, yake gouverneur Ikobe, iyo nde izo wandzao. Apvo nge, Karitsuwambia riwaswili yapvo, ngasina twamaa uka ikuru bese ngwadjwelewa ze ndrongoo zinu, sha ngarimwambio nika, karina ukubali mafitsi. Welewa? Ikaya wendo fanya namna yo apvo bese, le 26 mai, ngapvadjoka investiture sita za maprésident, na investiture le 23 mai djau, investiture 35 za magouverneur, haina bavu. Apvo ngarikushukuru, wassalamu alaikum. Ili bwana na kijalo chini.